The Welsh for nobody is neb. Nobody wants to ask you what you've done. Does neb isio gofyn wrthot ti beth ti wedi gwneud? Yes! Yay! Da iawn, da iawn. Nobody needs to tell me that I shouldn't read that book. Does neb angen wrthot ti darllen llyfr hwn? Excellent, excellent, well done. Okay, felly, amser ymarfer siarad. Sut wyt ti'n teimlo? Dwi'n hapus. Dwi wedi blinaw. Dwi wedi blino. A dwi eisiau cysgu. Wyt ti'n medru gofyn cwestiwn i mi? Ie. Wyt ti teimlo rwan? Ie, sut wyt ti'n teimlo? Sut wyt ti teimlo rwan? Ie, dwi'n teimlo'n hapus iawn. Dwi'n teimlo bod ti yn gwneud yn dda iawn. Wyt ti'n teimlo'n hapus? Do, ond dwi eisiau gwella mwy a dwi'n meddwl medra i ymarfer mwy. Steve, llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau mawr. Dwi eisiau dysgu iaith Cymraeg achos dwi caru Cymru a dwi eisiau iaith Cymraeg parhau. Tydi hynny'n ffantastig. Dwi jyst eisiau Cymru dwy iaith mawr i chdi am hynna. Ffantastig. Dwi'n synnu yn fawr iawn bod ti wedi dechrau dysgu jyst mis yn ôl a ti'n siarad fel hyn. Diolch yn fawr. Diolch i ti. Mae'n bleser mawr gweld chdi'n siarad mor dda, mor dda. Diolch yn fawr.